installer le connecteur de descente à l'emplacement prédéterminé du tuyau de descente. Puis, en utilisant deux vis, installer un support de gouttière au point le plus élevé de la bordure de toit et le plus éloigné de la descente. Tracer une ligne au cordon traceur et placer les supports à un intervalle de 24 pouces. N'oubliez pas de toujours installer la gouttière en pente descendante vers le tuyau de descente. La pente doit être d'un quart de pouce tous les 10 pieds. Le bout de dalle peut être fixé directement au connecteur de descente si vous êtes à la fin d'une gouttière. Si la gouttière continue le long d'un coin, placez les supports à la même hauteur et à un minimum de 12 pouces du coin. Sablez légèrement les surfaces sur lesquelles la colle ciment sera appliquée avec du papier sablé de calibre 100. Appliquez le ciment et installez les bouts de dalle pendant que le produit est encore au sol. De petits tuteurs les maintiendront en place pendant que le ciment sèche, environ 30 secondes. Pour les coins, appliquez le ciment en suivant un motif en zigzag de l'avant vers l'arrière. Installez au support la section de gouttière sur laquelle un coin ou un bout de dalle est fixé. Poussez le rebord arrière de la gouttière dans le support. Enclenchez ensuite le dessus avant de la gouttière sur la pointe avant du support. Insérez la gouttière 3 pouces et demi à l'intérieur du connecteur de descente pour vous assurer de placer la gouttière de façon appropriée. Ne pas joindre la gouttière et le connecteur de descente à l'aide de ciment. Le second côté du coin peut être joint à l'aide de colle ciment à la surface propre de la gouttière. Enclenchez la gouttière en la poussant vers le rebord arrière du coin. Poussez ensuite l'avant de la gouttière de façon à ce qu'elle s'enclenche à sa place. Joindre les sections de gouttière ensemble au niveau du toit. Appliquez du ciment sur les joints de raccordement propres de l'avant vers l'arrière. Accrochez le joint de raccordement sur le rebord arrière de la gouttière. Ensuite, poussez le joint de raccordement sur l'avant de la gouttière pour qu'elle s'enclenche à sa place. Installez le coude sur le connecteur de descente. Mesurez le tuyau de descente et coupez-le aux dimensions voulues entre les coudes. Installez le troisième coude dans la partie inférieure du tuyau de descente en utilisant un support de tuyau de descente. Installez également un support de tuyau de descente dans la partie supérieure du tuyau de descente et sur le connecteur de descente au besoin. N'appliquez pas de ciment sur les coudes ou sur le tuyau de descente. Pour finir, assurez-vous que tous les raccords sur lesquels du ciment a été appliqué sont situés à au moins 2 pouces des supports.